Klông năng klông bar năng kơ kê năng. Mơ̆ng. Ơ, ambil kedai kan. Main dah. Si mua je tu dar. Anai čŏk wai mơ̆ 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 tu bia dai. Hlăk yơh, gua rau yơh. Tăng lơ. Tŭm tă anai ta. Hả? Tŭm tă anai. Anai tă 32. Čeh, dapat. Semua. Tujuh kira pada ngă. Anai chắc là phải lên Facebook chứ nhỉ? Ờ, lên YouTube thôi.